Shalom, shalom, ndabaramutsa mwese bakunze ibiganiro bica kuri Musiri Champion TV. Twarababwiye yuko igihe tuzoba tukiri kumwe namwe ntacyo tutazokora kugira ngo tubazanire byiza. Aha hantu sinzi ko mwamuhabona, ni muri komine Buganda, ni ku isoko yaho, ariko twarababwiye ko mu biganiro byacu naho tuza turi ahantu nk'aha, ntimugire ngo tuje kugira ngo ntago twaje gusoma habe namba, ahubwo dufiseho inkuru y'umuvyeyi atunze umwana, umuvyeyi atunze umwana, kandi uwo mwana ni ikibazo kuri we, ni ikibazo ku muryango. Uwo mwana aragwaye cyane, uwo mwana aragwaye, amerewe nabi, ari ahantu n'ubu dufise amakuru y'uko yoba yugaraniwe mu nzu, maze mama wiwe akaza kurondera ico rirenza, kubera ko bidakunda yuko ashobora kumugendana, kubera ko yabuze uko akora, yabuze uko agira, ariko ahitamo gusiga amwugaranye kugira ngo ashobore kubandanya imirimo. Nyemerera tugumane nawe, maze kugira ngo ndakuzanire iki kiganiro uno munsi, ndazi ko kiza kugukora. Ndi kumwe nawe, ariko kandi wibuke kugenda ugize subscribe kugira ngo ubandanye ukurikirana ibiganiro byacu. Ndi kumwe nawe, twagiye. Mama, ndabaramukije, aho murakomeye? Twumvise ni mwebwe mama Edite, nibyo? Edite ari hehe, amerewe gute? Edith ari muhira, ari muri crise. Yego. Numva hano hantu umenga ntakorohereza, nta twokwegera hajya imbere gato tukaganira, tukabona hejuru yaga. Nta kibazo. Mwari mutubwiye, mama Edi, ko Edite uno munsi mwamusize mu nzu kandi yugaranye. Bimeze gute? Amagara yawe ameze gute? Amagara yiwe, ni ukuvuga bivanye n'imiti ahora aronka, agura ndwi 2 yaraheze, bivanye n'amafaranga ari ikibazo. Aramaze nk'indwi 2 iyo miti atayifata. Ariko muri ko muragerageza kuraba uno munsi ubuzima bwiwe butera bigenda gute? Bo ubuzima bwiwe, iyo miti atayirose kabisa busubira inyuma, mugabo iyo ayifata burage nk'uko bikwiriye, agira amagara meza cane, aragira n'akayabagu ko gufungura. Yego. Ariko se ubu munsi ko muri ngaha, mwatubwiye ko mwaje kurondera ico rirenza, mukaba mwamusize mu nzu wenyene, nta umutima ntusimba? Bo ni ukuvuga urasimba, kuko nk'iyo bishitse ari mu nzu yugaranye, nubwo aba aryamye cyangwa yicaye, hari igihe dusanga imbeba zamuriye, kubera aba ari ahantu mu cumba hatabona. Ubwo rero bivanye n'uko imvura iba igwa, tumushyira mu nzu nk'iyo nyene byashitse, kugira ngo imvura ntashoboye kwinjiza mu nzu umuntu atamuteruye, ibintu nka bene ivyo. Ariko se ngo bigenda kubera iki mutamutwaye ku kigo, ko tuzi hariho ikigo gisanzwe kirererwamwo abana nk'abo? Byagenze gute? Ngo ni ukuvuga twaramujana muri iyo minsi, mugabo ubu kubera ari muri crise y'ikibazo c'iyo ngwara imukarira, kubera ata miti, aca aba faible, bigaca bituma tumugumiza muhira. Tumujana umunsi ku munsi, ni ukuvuga ama dépenses dutanga nk'2000 ku munsi. Umva rero, bivanye n'indi miryango dutunze, irashika ubwo buryo bukabura, bikaca bisaba ko aguma muhira. Mugabo cyane cyane uyu mwanya n'ino saha ari muhira ku kibazo c'ingwara yiwe yabaye ndase n'imiti yabuze. Bakunze ibiganiro bica kuri Musiri Champion TV, muramwumva mama Edite aravuga ati uno munsi kubona Edite ntamutwara hariya, ati nuko by'ukuri birangora, ati na naburya ntunze imiryango myinshi, uburyo si ntabwo ari ikirenga kugira ngo name ndamwunguruza ndamutwara hariya, ati icyo duha ingene tushobora kuyunguruza. Ikindi naco ngo ingene bavugwa birabagora. Nivyo, mama Edi? Yego. Mbe nsubiye inyuma gato, mama Edi, burya kugira uvure umuntu bisaba kuba uzi ingene ubwo bumuga bwatanguye. Hoho ubumuga bwa Edite bwatanguye gute, byaje gute? Ubumuga bwa Edith bwatanguye afunze umwaka n'igice. Ni ukuvuga waramwicarika ngaho ukabona ariko araraba nyene, ubona araba umuntu nk'aho umenga itiro ryamufashe. Hama birakura bitera imbere. Ubwa mbere arashuha, maze gushuha aca afatwa n'ivyo bintu by'angwara bita ngo ni igisahuzi mu Kirundi. Turamujana ku ivuriro ryari ritwegereye. Baramutera zirya nshinge batera mu gisusu, hama turamutahana. N'ubundi bigeze igihe yongera arashuha, byongera kandi bigenda kwa kundi, bica birabandanya. Rero bivanye n'uko uburyo bwagiye butugora, na n'uno munsi twaramujanye ku mavuriro atandukanye, twaramujanye i Gitega, twaramujanye kuri Saint Kizito. Kuvuga udufaranga twaronka nyene tugaherana nyene n'iyo miti, hama agaca amara nk'igihe c'umwaka, imyaka 2 adasubiye kuronka imiti. Ingwara ikirakura, irakura, irakurana n'uno munsi. Uyu munsi abariko baradukurikirana ni benshi cyane. Urashobora ugatera akamo abariko baratwumviza, ugatera akamo n'abari mu mihingo itandukanye. Ni giki ubabasaba? Bo icyo nobasaba nk'ababyeyi, nk'uko nabo ari abantu, nkumbure uno mwanya nino saha bagifise abana bagendana ubwo bumuga atari bo babyigize, dusaba ko hoba imfashanyo hirya no hino mu buryo bwo gusaba ibitwunguruza, cyangwa se mu buryo bwo gusaba imiti n'abaganga benshi, kugira ngo natwe turabe ko abana bacu, nubwo bagendana ubwo bumuga, bokwiyunguruza mu buryo bwo gutera imbere naho ubwo bumuga babugendana, nko kwifashisha n'ibindi n'ibindi hirya no hino, kuko ugendana ubumuga hariho benshi baba bashoboye kuba bokora ibintu mugabo bikabura. Dusaba uburyo bw'imyuga n'ibindi n'ibindi, yego. Mama Edi, mbega ko mbona muri ku kazi bihava bidukunda ko twagomba kubasaba, mbega turashobora kujana muhira kugira ngo mutwugurure tumurabe ingene yoba amerewe? Nta kibazo na kimwe gihari, turashobora kuraba abadusigaranira, kuko si ibyacu n'abadutije aho tuba turicaye. Yego. Ati murashobora gusaba uruhusha kugira ngo mutujane. Nimba mutwemeye n'ukuri, reka muduhe ako kanya kugira ngo tugende turabe, tubashikane abanywanyi ibiganiro bica kuri munsi Champion TV, murabe uyu mwana ahari, uwo mwana ari kuri ico gitanda yugaranye kubera kubura aho amikoro y'abavyeyi. Nyemerera munkurikire tujane, ndi kumwe nawe. Father, come and see the needy. Remember those that are suffering. Look at them with your kindness. They are on the ground. They need your hope, Lord. Victim need a victory. We pray for them wherever they are. Aha mwari mwasize. Save the Israel. You raised the dead from the dead. You never looked down your brethren until you lifted them from disgrace. Ngira mwamubonye wa mwana n'uyu. N'uyu murabona ko by'ukuri asigaye yugaranwe kubera ko atakundi bari bugire. Edite. Edite. Edi. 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 Sawa. Yambu. Yambu. Yambu Edi. Edi. Edite. By'ukuri aha buri munsi ni uku nyene mwama mumusiga aha ari wenyene? Ego, n'ukuri iminsi yose ni uko bigenda. Nta nubwo mwigira mucungisha abandi bana, bigenda gute? Ntimushobora gusanga yiyononye cyangwa se ibindi? Bo ni ukuvuga kumucungisha abandi bana aha, kubera atoroka nticokunda. Iyo dusize twugaye biramufasha, kubera aguma atambagira aha nyene, yego. Ntimutinya ko hari ibyo yokonona indani? Bo aha dusiga tubibitse ahantu n'aha nyene, ni ukubera bariko bararinganiza ngaho, yego. None arafungura bisanzwe nk'abandi bana, bimeze gute? Bo gufungura aha urabona ko ari hariho ahantu twari twamujanye ku ishuri Gitega, uburyo butubana buke, aca aravayo. Amaze kuvayo aca arasha. Kuvuga aha yaratambuka, izi ni problème z'uko yahiye aho hose ku maboko. Ufungura nyene turamumenyereza akaza arabimenyera kwitamika wenyene. Arafise abandi bana bavukana, bo bavyakira gute? Abandi bana bavukana uko bavyakira nyene, kuko babona nyene ari umuntu nyene babona adafise ubwenge nk'ubwo bafise. Birashika hamwe nyene ukabona nyene kumenga. Baramwinubye. Yego. Nk'abavyeyi ico gihe muca mukora iki? Mugenza gute? Tugerageza kubereka ko nawe ari umuntu nubwo agendana ubwo bumuga. Father, come and see the needy. Remember those that are suffering. Look at them with your kindness. They are on the ground. They need your hope, Lord. Victim need a victory. We pray for them wherever they are. You saved the Israel. You raised the dead from the dead. You never looked down your brethren until you lifted them from disgrace. Shalom, shalom! Ntiturambirwa kuba hamwe namwe. Nabwiye yuko tuzokwama tubazanira byiza cyane. Nyemerera ugumane nanje. Kandi nababwiye, inyuma yo kubonana na wa mwana Edite agena ubumuga yugaraniye mu nzu, turafise inkuru y'uwundi mwana nawe nyene afise ubumuga budasanzwe yugaraniwe mu nzu, ari ahantu bita mu Gitohera. Aha ni muri komine Mugwi, ni mu ntara ya Cibitoke. Aha turi naho ni ku mutumba Ruhagarika. Aha turagiye kugira ngo dushike kurwo rugo, turabe uyu mwana nawe nyene ikibazo afise. Nyemerera ugumane nanje, maze ndazi yuko nk'umuntu w'umutima uza kugira icyo ukoze. Twagiye. Inkuru yindi dufise, nk'uko twabibabwiye, ni uwundi mwana asanzwe agendana ubumuga nawe nyene buteye ubwoba. Mutama, wambwiye ko ari ngaha mw'ino nzu? Yego cyane. Reka bakunzi mu bandanye mukurikirana ibiganiro byacu, mu nkurikirane, hama dushikeyo turaba uyu mwana nawe ikibazo iyo bafise. Ni sawa? Urakomeye? Mwitwa bande? Nitwa Seniya. Senia niryo zina ryonyene ufise? Niyo Kwizigira. Niyo Kwizigira Senti? Eh. Senti, ko tugusanze ngaha wenyene, biri gute? Biri uku nyene mumbona. Nta bandi bantu bari ngaha? Ngaho, ubu uri ngaho, nguwo ngaho. Ninde mufaniki? Ni mayina wanje. None aha mu nzu nta wundi muntu mubanaho? Oya, papa wiwanje yarapfuye nawe. Asigaye mama wenyene. Mama nawe ari hehe? Ari mu murima. Murumva muri rwa rukurikirano rwacu, bakunze ibiganiro byacu, ko Cynthia ari ngaha kandi ari kumwe n'abandi bantu basanzwe, ariko atari umuvyeyi wiwe. Umuvyeyi wiwe bigaragara ko yagiye guca ingero cyangwa se kwisumamwo, akamusiga ngaha mu nzu. Reka mu ntiza akanya, hama mbandanye nyaga na Cynthia kugira ngo twumve ivyiwe. Cynthia, tugusanze ngaha, urashobora kutubwira ubuzima bwawe kuva ukiri muto? Mbega ubwo burwara bwagufashe ryari? Byagenze gute ku byo woba wibuka? Jewe ibyo nibuka, je mawe yambwiye yuko natanguye kuvyimba nkiri umwana mutoya. Mawe ibyo yambwiye, numvise ngo narara ndarira bukarinda buca naryamye, sinaronka itiro kubera iyi ngwara. Amaze kukubwira ko warara urarira kubera, none iyo ngwara ntiyakubwiye ingene yagufashe? Natanguye kuvyimba, babona ndatanguye kuvyimba, baragenda kuzana imiti kwa muganga. Imiti iheze, naca asubira kuvyimba. Cynthia, uvuze kuvyimba, nibiki wahavyimba iki? Ni ingwara yaje uku nyene. Ingwara yo kuvyimba mu mutwe, kandi sije ndayifise, se jenyene, ifise benshi. N'abandi, hariho n'abandi benshi baba bazifise. Ifise benshi, kandi sije ndazifise jenyene. Yego. Cynthia, umaze guca ubwenge byagenze gute? We wiyakiriye gute? Ntiyakiriye uku nyene nuko Imana yabibonye. None Cynthia, urashobora kutubwira mwidonido, uno munsi iyo uri ngaha biba bimeze gute? Wifata gute n'ibiki? Nta gihe ukenera abantu? Hari igihe irungu rifata ndi jenyene, abantu bakaza kumara irungu. Cynthia, none ko tubona utiyunguruza, canke bigenda gute? Sinari nicaye hariya, nije nikuye ngaha. Ah, bigenda gute? Ngendesha inka. No ari nk'akantu mukeneye naho bigenda gute? Hari nk'akantu umuntu ari iruhande yanje ndamubwira ko akantu. Ko tubasanze ngaha mwenyene, Cynthia, nta gihe ushobora gusanga ata muntu n'umwe aba ari ngaha, hanyuma ugakenera n'ibindi, kuja ku mwanda muto canke umukuru, bigenda gute? None ubona vyogenda gute? Nta kundi nyene ubona vyogenda. Cynthia, ndakubaze, woba warigeze, watubwiye ko baza bakuzanira ibinini, bakuzanira ngaha gusa, ntabwo wigera uja kwa muganga? Iyo mitima we yaza kuyitora kwa muganga. Mugabo we ntabwo wigeze ugenda kwa muganga? Kandi yagenda mpetse, wumva nari nkiri mutonya. Wari ukiri mutoya? Eh. Urumva nivyo yakubwiye? Eh. Umaze guca ubwenge, ntabwo wibuka ko mwaba mwaragiye aho wibuka kwa muganga ni? Twagiye ni Bujumbura. I Bujumbura hehe? I Bujumbura nyene ku kigo c'ibimuga. Hama mugezeyo, woba wibuka vyagenze gute? Bakwakiriye gute? Banyakiriye neza. Bakwakiriye neza. Baragerageza biranka, tuca turagaruka. Nzoririmba igitangaza Yesu wanje yakoze, ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya yane. Mama, turabaramukije. Amahoro. Murashobora kutwidondora? Nitwa Nahimana Gilberite. Nahimana Gilberta, Cynthia yatubwiye yuko muba mufise ico mupfana, nivyo? Yego, ni umwana w'iwanje, ni umwana wa mwene wacu. Umwana wa mwene wanyu. Tugiriwe ibakwe, urumva ni n'amahirwe, ndumva ko mushobora kuba mumuzi cane. Cynthia ninde? Cynthia ni giki mbe? Ameze gute? Agwaye iki? Byatanguye ryari? Cynthia akivuka yari umwana ameze neza, ariko nyuma y'ukwezi kumwe niho twamukoranga mu mutwe, twumva arahobahoba umutwe wose. Mbere kenshi kubera twama turi kumwe, niho namubwira ati iyo wumva nyaruka umwana kwa muganga ntakomeye. Aca aja mu Kaburantu, bamurungika mu Cibitoki, bamurungika i Bujumbura. Gusa ibitaro yagiye i Bujumbura ntavyo ntegera neza kuko ntavyo ncibuka. I Bujumbura baragerageza, ariko kubera uburyo buke n'umufasha we kuko bari bitari bimeze neza, bari bantu bantaho nikora nyene, hava aragaruka, amahera bamuciye arayabura, aca aragaruka. Umwana arakura, arakura, yangwara umutwe uca utangura kuvyimba rero. Aho hari ryari? Eka sinibuka umwaka. Hanyuma ati umutwe utangura? Umutwe uravyimba, yarafunze nk'amezi 5, 6 gutyo. Umutwe uca uravyimba, uravyimba rwose, aguma ariruka ku mavuriro, ati bamubwira ati ntaco twogufasha. Niho haza abagira neza ari Bujumbura, amaze gukwiza imyaka nk'10. Imyaka 10 ntiyarakimushobora kumuterura ko yaramaze no kumukurikiza. Ageze i Bujumbura barapima biranka, baca basanga yararengeranye ngo kuvurwa. Abandi barabajana ngo hanze abona, niho yagira umubabaro, hama hava aramugarukana ngaho, aca agumiza ngaho. Urumva ibiba birahagaze byo kumuvuza, rero urumva aca aguma ngaho gutya, imiti yose yamuhaye, bamuhaye byose byaranze. Ivyo rero bica biguma ngaho, kuko urumva umufashije afashiriza aho nyene, muko urumva ivy'imiti nta bikirimo. Ubu ivy'imiti nta? Byarahagaze. None abaye kuba atavugwa uno munsi, Cynthia abayeho gute? Bica bigenda gute? Niko urumva nyina ni wahangayitse byose, urumva bibera aho mu nzu. Urumva no kubwira ngaha abadukeho ngo agiye kurondera utwo bafasha, arinda gusiga ateguye. Eka arahangayitse rwose bikwiye n'ukuri. Nuko nukuri. Yego, n'ukuri arahangayitse rwose bikwiye. None aha ko tumusanze ari wenyine mu nzu, hoho biraba Cynthia aroroherwa? Oya, rwose ntiyoroherwa. None yiyononye, urumva nyina ataje nta kimutegura. Ntakimutegura. Oya, nta kimutegura. Bakunze ibiganiro byacu, murumva by'ukuri ko Cynthia ari muri ba bana uno munsi kubera ubumuga bwabo bidakunda, babuze aho bashobora gukurikiranirwa, babuze ico babavyeyi babafasha, bemeye bakabugaranira mu mazu, bemeye bakabashira mu nzu kugira ngo kuko atakundi babona bari kugira. None mama mutoya wa Cynthia, nibagiye akazina kanyu gatoya. Ni Nahimana Gilbert. Gilberta, mwebwe nk'ababyeyi ndetse n'ababanyi, ni igiki mubona mushobora gusaba abariko barumviriza uyu munsi kino kiganiro? Oyo uwo mufasha, emwe, yoshimirwa, Imana yomuhezagira, kuko ibintu agorewemo ni byinshi, ntawo bishobora. Ahubwo mbere afise no kwihangana gukwiye. Yego, no kuri uwo mufasha yomufasha, kuko arahahangayikiye rwose rwose rero bikwiye. Bomufasha bakaraba ari nko kumujana mw'irerero, bakamurererayo, n'akazoza aramusuriraho. Ni ukuri ibyo musaba mwumva ko ari byiza cyane. Reka abakunzi bacu, ni ukuri tubemerere ko tubandanya tugira ibishoboka byose kugira ngo dushobore kubonana n'umuvyeyi wa Cynthia. Arashitse? Arashitse. Yoba ari uyu nyene? Eh. Mama, turabaramukije, ni amahoro yamuneza mwivyura? Ni mwebwe mama wa Cynthia? Ariko karibu kwanza, tubaye karibu natwe. Cynthia, mama yaje, wamubonye? Ça va. Mama wa Cynthia, twabatanze mu rugo, muratubabarire. Mwakoze ahubwo, ni karibu. Twihaye karibu. Ariko nakundi Twihaye karibu. Wabuze ubaha karibu. Twihaye karibu, twashitse nukuri, na Cynthia yatwakiriye. Nukuri twanayaze kandi nta kibazo. Hanyuma mama Cynthia, twagira tubasabye kwanza mubanze mwidodore abariko baratwumviriza. Bariko baratumviriza. Mwitwa bande? Nitwa Corotilda Nimbona. Corotilda Nimbona. Nimbona. Musanzwe muba ngaha nyene? Yego, tuba ngaha. Corotilda Nimbona niwe mama wa Cynthia. Corotilda, Cynthia ninde? Cynthia byamufashe ryari? Yabaye uku ryari? Byagenze gute? Murashobora kutubwira ido nido? Cynthia namuvyaye mbona ari umwana ameze neza. Hari ryari? Si vuba, ntaho nibuka n'ukuri. Ariko hage apfunze nk'amezi 2, ca guma ararira, guma arira, nguma niruka ati ngira ibintu agwaye. Hama mu nyuma ahava mbona atanguye kuza aravyimba bukebuke. Ku mezi 3 mbona Avyimba. aguma avyimba umutwe. Yabanje mu gahanga, mbona hariko haravyimba, mbona amajino, mbona hariko haraguka. Nca ntangura ndiruka nja mu kaburantu, ababikira ngo iyi ngwara ariko ngo uraja kwa dogiteri. Turagurisha akava, ndaja mu Cibitoke kwa dogiteri. Dogiteri arambwira ngo ni kuja i Bujumbura, ngo ariko naho nyene ngo sinzi ko hari ico bazokumarira. Yari akiri mutoyi. Amaze umwaka nca nja i Bujumbura. Ngiye naho nyene ndayerera aho bandangiye hose, ngo iyi ngwara ntayo dushoboye. Kugeza aho haza umuntu arandangira kuri radiyo Sanganiro, ndajayo. Hama barambwira ati amenyesha amakuru n'abari ngaha, mugabo uze umugarukane, tuzopfuma basi tubitangaza kw'iradiyo, uzoca umugarukana. Ati iyi ngwara ishobowe n'abazungu bo hanze. Burya naciye mvuga none hanze jewe nzohashikanwa n'iki? Nande? Nca ndagaruka, nca nguma njana amasengesho, ntiyicara, hava birakunda aricara, mugabo ntava ahari. Nca ngumiza uko kugeza aho rero bambwira ati nza numva kw'iradiyo baravuze ngo abafise b'abana bavyimbye imitwe ngo babagarukane. Nca n'ubundi ndasubirayo, mugenzi arampa agatiketi subirayo. Nca ndagenda, maze kugerayo b'abazungu barashika barapima ngo Cynthia ngo yararengeranye, ngo ko amaze gukwiza. Barambaza imyaka, ndababwira ati afise imyaka 6. Bagarutse afise imyaka 6, nkimujana yagifise umwaka n'amezi. Ariko burya rero baciye bampakanira ati yararengeranye, genda ugumye uko wihangane umubungabunge, nta kundi turi bukugire. Mugihe baramfashije agatike, nca ndagarukana, nca ngumaho uko, nta hantu nasubiye, naciye ngumiza. Waciye ugumiza. Nase ahava na se nawe ahava arapfa, nca tugumaho uko nyene. Se yitavye Imana ryari? Se wiwe yitavye Imana, ntaho nibuka, ariko haraheze imyaka 5. Imyaka yitavye Imana. 5. Umva, iyo myaka 5 yose Cynthia ni we byose, ni wewe. Ni Cynthia jewe. ni umenya byose. None ko tubona amagara yiwe atameze neza, hama tukaba tumusanze ngaha mu nzu ari wenyene, ubwo nta bibazo muza musanga yagize? Ibibazo arabigira, nshitse nkaringaniza. Nshitse nca ndinganiza, nkaja kumesa, nkongera nkoza, niko bimeze. Ntago mushobora gutinya yuko hari abantu bashobora kuza bakamugira nabi? Oya, hano ntabo gusa, mugabe keretse mpanantuke nta vyahahora. Mama Cynthia, uno munsi muriko muraraba ni kazoza n'akahe ka Cynthia? Kazoza kiwe je mbona ntako mbona, kuko ntavuye ahari, yavuye ni ukuryama, ndinda guterura, kufungura ndamuha agafungurira ahari, ndinda guterura kuryamika, ariko nanje hageze aho asigaye ananira, mbere no gukomereka nje nkomeretse. Nariko ndarira, none nk'ubu nzomuterura gute, nzobigenza? Ati sindiko ndabona ingene nshobora ngiye kuzobigenza, tuboho nakomeretse. Nakomeretse, nahora nterura bigakunda, none ubu ntibizonkundira. Yego. Mama Cynthia, ubuvuzi mwatubwiye yuko mwagerageje kumuha imiti, uno munsi nta muti n'umwe muha? Harageze igihe bampa imiti, iyo miti ndayimuhaye akabyimbuka buke buke, akagabanuka, umutwe ukamera nk'uwugabanutse, ariko haheze iminsi nza mbona asubiye kubyimba. Iyo miti ni imiti umeze nk'amavuta bampa w'utuzi ntonyeza mu kanwa, nkwegesha akantu umenga n'agakenke, niyo baza barampa. Imana, uri Imana nyamana, nayo ibindi byose ni ibishushanyo gusa. Cynthia, uno munsi twakugendeye, ni giki, ni benshi bariko baratwumviriza, ni giki ushobora gusaba abariko barumviriza kino kiganiro? Je nasaba mumfashe ndabe ukuntu nokira ino ngwara. Kandi nobishima mwoba mukoze. Nta kindi wumva wosaba? Ikindi nosaba niko nyene nosaba nkagenda nk'abandi. Jewe saba n'ukuri ko bomfasha nk'uko nyene habonetse nk'ico kigo bakamujana, ko boba bamfashije nanje, ko ndavunika, ndaterura, ndoza buri mwanya, nza kumesa, birashika mbere nkabura n'agasabuni, nkapfa kumesa uko. Ingorane n'ukuri ndazifise. Mbega hoho nta mwoba mumaze kumva ibigo hana hariya vyoba birera abana nk'abo? Je ntavyo nkunda kumenya, ariko ejo bundi sinzi ko yo bari mwebwe, hariho abari baje ngo kumuraba, ngo basiga baramufotoye, hama ngo baramubwira ngo ntibasanze hano, ngo baramubwira ngo hari ikigo uca kiza ngo mu Gasenyi, ngo bazoza kumuraba, ngo kandi yihangane, ngo ureme, ngo tuzoza kukuraba. Nivyo rero narinzi, nta handi hantu narinzi ico kigo. Urumva ati ndarindiranye igishika. Ndindiriye, nguma mvuga ati ariko Imana yobikora aho ndavyumviye, nguma ndindiriye nti mbega none, mbere nari nsigaye mvuga mbega none ba bantu ko bataraza gabasha nibiki? Mama Cynthia ati ndarindiranye igishika dukuri hamwe hoboneka ikigo gishobora kwitaho abantu bagendana ubumuga nk'ubu, kugira ngo bashobore kudufasha, baze baraturabira abana bafise ubumuga nk'uku, ndetse bakaba n'abavura. Mama Cynthia, reka tubashimire. Yego, namwe murakoze. Murakoze namwe. Muhezagire. Ni sawa sawa.